Дӕ бон хорз. Мидӕмӕ нӕм дзурыс? Хоныс нӕ? Бузныг, бузныг. Мӕирбег, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр уыдтӕ, дзӕбӕх арызтӕ. Мӕирбег ма ацы гыццыл дын кӕй у? Бабай гӕбул. Йӕ ном куыд хуыйны? Сабинӕ хуыйны, фӕлӕ Дули хоны. Дӕлӕ нын зӕронд хӕдзар уыд, мӕхӕдӕг сарӕзтон. Дӕсӕмӕ ссӕдз азы цӕуы ардӕм куы рбаластам, ууыл. Хуымӕтӕг конд нӕу, куыд кӕсын, афтӕмӕй цыдӕр ӕнахуыр конд у. Дӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтай, куыд уыдзӕн? Фӕрсгӕ мӕ кодтой, куыд дам нын саразӕм, сын ахӕм проект сныв кодтон. Мах хъӕу фыццаг Шалбегатӕ хуынди, Шанибанӕ хуынди. Фӕлӕ дыууӕ хъӕуы куы баисты, уӕд нын иу ном сӕвӕрдтой. Мод дӕллаг Шанибӕ ӕмӕ уӕллаг хохы дӕр ма ис ӕртӕ Шанибӕ исты. Сом сдын хӕдзар ферын кӕнон, уӕле мидӕгӕй уӕдтӕ. Ам цӕрӕн ӕз Не фсинуаты хӕлӕгуаты лӕппумӕ чындз иннӕ уаты. Мемӕ загъд кодтой, райхалын дам ӕй. Ӕз куы амӕлон, иуӕй райхалын, ӕз нӕ уадзын хӕлын. Афтӕ ӕз ӕй куыд самадтон, афтӕмӕй йӕ уадзын. Раздӕр ӕй къухни кӕнынмӕ хъавыдтӕн. Уый тыххӕй дзы пьесӕ Фӕлӕ бинойнаг афтӕ зӕгъы, къухни дам дӕлӕ бынӕй самай. Уым дӕр хорз у, хъарм дзы у, сӕрдӕй зымӕгӕй дӕр. Ладо мӕхи худтысты. Мӕнӕй базӕронд и уже. Ну, хъӕдтӕттӕ ма мӕ ӕхсӕры ракӕн, зымӕгон ахӕм худ. Айдӕ, мӕнӕй та ӕрӕджы балхӕдтон. Ай ӕлхӕнгӕ худ у. Ӕз ӕнӕ зон, хӕрхӕд мӕнӕ фылдӕр исчи уарзы сывӕллон, мӕнӕ гыццылтӕ. Ӕз искуы куы вӕййы, куы рбацӕуын, о, ортӕмӕн химӕ тӕхынц. Уымӕн ме мбарын сӕ тынг уарзын вӕййы. Йе мӕнӕн гыццыл ахӕм адгӕ. Сӕ мад сӕ искӕй куы ныккӕрц кӕны, уӕд ӕй загъды бын фӕкӕн. Сывӕллон мӕ разы ма цӕуы, ма йӕм нал. Мадам куы нӕ хъуса, ӕмбарын нӕй бакӕ. Ой, бабай габул, аха! Ай бабай габулто бо била уалжы габота фӕкӕни. Се пятнай. Абон нӕ оценка. Ӕз сӕ инструктор дӕн, сӕ афтӕ нӕ уадзын. Мӕн иу ныхасӕй ӕмбарынц. Мах заман ӕндӕр цард уыди, ӕртӕккӕ цы царди, мӕнӕ ахӕмтӕ кӕм уыди. Мах мӕнӕ ӕрчъиаг дзабырты цыдыстӕм къогъодзысты скъоламӕ. Сӕ пъартфелтӕ уыди, уӕд махӕн иу хуызынтӕ бахуыдтой. Ӕмӕ ручкӕ хӕс, мӕнӕ черниладон, авгӕй, мӕнӕ пъеройы ручкӕ, тӕккӕ мӕнӕ ахӕм ручкӕ. Мах заман дон нӕ уыдысты. Мах хъӕуы фӕсивӕдӕй сӕ ницӕмӕй хъазӕн. Алы хатт дӕр канд нӕ Ахӕм хабар куы вӕййы зиан, уӕд фыццаг мӕ суайынц Бирӕ хатт мӕ кӕнгӕ дӕр акӕнынц, ой куыд бакӕнӕм, ой куыд бакӕнӕм. Ӕмӕ сӕ стыр бузныг дӕн. Абон дӕр сын ницы хъӕуы. Фӕсивӕдӕн, лӕппутӕн дӕр ӕмӕ чызджытӕн дӕр. Уыдонмӕ куы бахсай фынгтӕ вӕрынмӕ, мӕнӕ сӕ цыма чи скъола каст фӕци, афтӕ рӕсугъд фӕвӕрынц. Дӕлӕ дӕлӕ кирпичтӕ кӕм и, мӕнӕ уым нӕ зӕронд хӕдзар фыццаг хом уыди. Уый дӕр мӕ фыд сарӕзта. Цӕмӕй айста? Зӕронд уыди ахӕм хӕдзӕрттӕ мах хъӕу никӕмӕ уыди. Стӕй мӕ сӕрмӕ дӕр нӕ хастон, йӕ сӕрӕн лӕппу дӕр мӕ уыдон. Иннӕ иннӕ зӕллаг стӕуӕн хъӕуы саразын хӕдзар. Ма зын цӕрдтытӕ кодтат, ӕвӕццӕгӕн, нӕ гыццылӕй саби. Махмӕ верзын царды зӕгъон мӕн нӕ. Ме хъуаг нӕ уыдыстӕм. Мӕ фыды мӕ уӕртӕ мӕ фыды усмӕ мӕн ам фаллаг фаллаг тигъыл цардысты. Мӕ иу саргъы бӕхтыл ацыдысты Туркмӕ. Мӕ хуыдтой уӕд топ мӕн ахӕм хъуымац. Мӕ иу саргъы бӕхтыл дыгайӕддӕр лас. Мӕн канд нӕхицӕн нӕ фӕлӕ хъӕуӕн дӕр байуӕрста. Хӕсты заман мах гыццыл лӕппутӕ стӕм ӕмӕ нӕ хъӕдмӕ ахастой. Афӕдзтӕ нӕма ацыди, уӕд нӕ ахастой хъӕдмӕ. Фӕззыгон хӕдзӕртты хуызӕн пъарадгӕтӕ сарӕзтой хистӕртӕ. Ӕмӕ, дам-иу мах фаззӕттӕ стӕм, рухсагон фаззон Керымбег. Гыццылтӕ ӕрцӕудыстӕм. Гыццыл ма уыдтӕн, 17 азы мын цыди. Мӕнӕн бабызтӕ бирӕ уыди. Мӕ ӕрхыбылӕй нын нӕ бабыз рувас адавта. Мӕ уӕд мӕ фыдмӕ уыди мӕнӕ ахӕм зӕронд еуӕхстон сечкӕ. Ӕмӕ хойрӕ аскъӕфтон ме, асырдтон ме. Фаллаг ӕрхы ӕрымбӕхсти. Мӕ хъуамӕ бабыз бахордтай. Ме баййӕфтон ме, уырдӕм ныккуыв кодтон. Рувас, мӕ бабыз дӕр ныппырх и, фӕлӕ рувас дӕр амарди. Афтӕ, афтӕ куыддӕр сахуыр дӕн. Ӕз цуан тынг кодтон. Бирӕ хатт-иу хсӕвыхъӕды баззадтӕн. Афтид уыд ацон хӕдзармӕ. Ну, уӕд заманы мӕнӕн-иу мӕ иу дзидза хӕрдмӕ фӕци, афтӕ-иу не рхастон. Ӕртӕккӕ хъӕды сырд нал и. Ӕмӕ искуы иу цыдӕр рацу-бацу кӕнынмӕ сырды хуызӕттӕ дӕр не сси. Фӕлӕ уӕд сты нард. Ӕрдзӕй кӕй хордтой, ӕрдзӕй тӕрс, ӕхсӕр, ӕнгуз, уидаг, кӕрдо, фӕткъуы, хъӕддӕгтӕ. Уыдонӕй нард кодтой. Хӕдзары хӕрдӕй фӕлӕ-иу хъӕдух скодта физонӕг, уый тынг адджын уыди. Я мӕн йӕ къӕбӕл хъуамӕ мӕнӕ цӕвӕгӕй бындӕр уа, кӕннод къуыргӕ кӕны зӕххыл. Ай хъуамӕ бындӕр уа. Йӕ бирӕ хос хосдзӕуттӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ӕз гуыбынӕй мемӕ фӕрӕтӕ мӕ цӕвӕг рахастон, кӕд уый базонын фӕнды. Ми, о, уыдон кой дын куы ракӕнон, уӕд ӕз мӕ мадмӕ мӕ фыдӕй хомӕй бузныг дӕн, ме ртӕ ӕфсымӕр дӕр горӕт цардысты. Фӕлӕ мӕ фыд бакасти, ай фос рӕвдздӕр у. Ӕз фараст къласӕтты мӕ нӕ фӕдӕн, ӕз ныццӕдзур мӕ фаззон та университет фӕцис. Уӕртӕ университеты бирӕ фӕхста, дӕтӕ 17 азы деканы фӕхста. Фӕлӕ мӕм куы базыдта, загъта, ацы хосӕн сӕфӕн нӕ сын хицау ис. Афтӕ баззадтӕн хъӕуы. Хӕцы скӕды мӕнӕн уыди 18 стуры. Мӕ сӕрдыгон ма ха, фӕлӕ зымӕгон уыдонимӕ архайын зын уыди. Ходоны ваг-иу хос ныккарстон мӕхӕдӕг иунӕгӕй. Сарай хой тыххӕй сарӕзтон, мӕ-иу дыууӕ машинӕйы зӕгъом банадтон. Хос, стӕй ма мӕн ам дӕр цалдӕр цъынайы самадтон. Ӕз фос бирӕ уарзтон, фӕллад сӕ нӕ зыдтон. Мӕнӕн ис ма мӕнӕ цыдӕр ахӕм хуызы мӕ ирхӕфс, цыма мӕхи ирхӕфстон афтӕ. Мӕнӕ бафӕллайдзӕн, дӕттӕ мӕ мын ма дӕр ныууас. Фос ничиуал дары, уымӕн мӕ тӕрсынц адавынӕй. Хъомгӕс нӕм нал комы. Фӕззӕг, фӕззӕг. Мӕнӕ сыфтӕр куы фезгъӕлы, уый мӕм хорз фӕкӕсы. Рӕсугъд вӕййы уӕд хъӕды. Мӕирбег, ӕнӕ куыстӕй дӕумӕ гӕсгӕ хъӕу фӕцӕрӕн ис? Нӕй. Ӕнӕзмӕлӕг нӕй. Ӕмӕ йе рхъӕуккаг цардӕй никуы сфӕлмӕцыдтӕ? Нӕ, нӕ, стӕй ничи сфӕлмӕцдзӕн. Чи йе мбары, уый. Ерынӕджон дохтыр бацауди кӕн, дӕ загъдау кӕнис, куыннӕ сфӕлмӕцдзӕн. Дыууӕ бӕхыл-иу куы рацыдысты бричкӕйы дыууӕ лӕджы, Уӕд-иу хӕдзары, о, нӕ хъӕуццӕттӕ, нӕ хъӕд ӕрцыдысты, нӕ хъӕддзӕуттӕ, мадам, фӕллад уыдзысты. Уыдон иу бричкӕ бахӕс, иу ланасӕй иу фондзӕхсӕз бричкӕ самадтон, иунӕгӕй. Хъаруйы ахӕм уыди уӕд. Ӕмӕ ныртӕккӕ ӕрыгӕттӕ куыстуарзон сты? Ӕртӕккӕ уыйас нал сты. Ӕртӕккӕ сӕ горӕт хъӕуы. Уырдӕм лидзынц. Фӕлӕ йӕ сӕр йӕ уӕлӕ кӕмӕн и, уый йӕм бары хуыздӕр цард кӕм и, афтӕ хъӕлдӕг горӕты хуыздӕр цард и. Махмӕ исты бӕрӕгбон куы мӕ куы ӕрӕмбырд вӕййы. Фӕстӕмӕ сног вӕййын фӕстӕмӕ. Ӕртӕ сиахсы, чызджытӕ, чындзытӕ, лӕппутӕ. Уый зӕрдӕйы зӕгъгӕ у, дзыхӕй зӕгъгӕ нӕу. Стӕй иугуыццыл ӕз ӕнӕ уымӕй хӕдзары нӕ фӕразын. Кӕмфӕндӕр ӕддӕр ссарын, стӕй ӕхсӕн йӕ рахивӕн ӕрбавӕрхсӕн. Ӕз дам деды бабай кӕн, афтӕ фӕзӕгъын. Иу дӕр сӕ ницы хъуаг у. Мӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ куыд зӕронд кӕн, азтӕм гӕсгӕ, ӕндӕр мӕхӕдӕг дӕр ницы хъуаг дӕн. Азтӕм гӕсгӕ. Афтӕ уый. Дӕ амондджын адӕймаг дӕ куыд зӕгъыс? О, дӕ кӕстӕртӕн рӕсугъд фӕндаг искӕ, ӕмӕ рӕсугъд фӕндагыл бафтау. Хой се ппӕтӕй хуыздӕр у. Уӕд иннӕ дӕр дӕнцӕг исдзӕн исымӕ, ма ортӕй мӕнӕ хуыздӕр цӕмӕ раздӕр афтӕ кӕнын райдайон.